Seluruh peserta didik SD Negeri Kebun Bunga 9 Banjarmasin nang berada di kawasan Jalan Citrawati, Kompleks Setia Kawan, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur, melaksanakan pembelajaran secara daring salawas 3 hari dikarenakan sejumlah ruangan terdampak musibah kebakaran nang terjadi pada Minggu 1 September 2024. Seluruh peserta didik SD Negeri Kebun Bunga 9 Banjarmasin nang berada di kawasan Jalan Citrawati, Kompleks Setia Kawan, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur, melaksanakan pembelajaran secara daring selawas 3 hari. Dikarenakan sejumlah ruangan terdampak musibah kebakaran nang terjadi pada Minggu 1 September 2024. Wakasek SD Negeri Kebun Bunga 9 Banjarmasin, Zainal Abidin, wayah ditakoni Prima TV baisukan Senin 2 September 2024, memadahakan sejumlah sarana prasarana nang kaya pengeras suara, berkas-berkas penting ada nang basah wan terbakar, termasuk pula sarana elektronik nang kaya komputer wan laptop. Zainal Abidin menyatakan pihaknya membersihkan sisa pecahan kaca wan bekas kebakaran, sehingga untuk sementara peserta didik diminta belajar secara daring. Kebakaran. 16 ruangan itu rusak parah jendela. Ada sekitar 30 lebih jendela yang harus diganti. Kemudian peralatan dalam ruangan guru, ada laptop delapan biji basah, kemudian komputer ada empat, sound system ada dua set, wifi juga satu set, itu nggak bisa dipakai lagi semuanya. Kemudian ya meja, lemari, lemari kaca ada empat buah, pecah semuanya kacanya. Oke. Kemudian peralatan-peralatan guru, berkas-berkas guru yang ada di dalam meja itu basah semuanya. Sementara kami amankan dulu di ruangan lain. Kemudian juga untuk apa ya, peralatan ruangan kepala sekolah juga basah, berkas-berkas guru dan data-data guru, data-data murid basah semua karena penyemprotan dari pemadam kebakaran. Pak, selanjutnya mungkin untuk peserta didik akan diliburkan untuk berapa hari, Pak? Diliburkan dulu sementara 2 sampai 3 hari karena belum ada tim yang datang ke sini. Nanti kami segera minta bantuan tim untuk membersihkan keadaan ini. Ruangan sendiri, Pak, masih memungkinkan untuk dipakai belajar mengajar? Kalau ruangan untuk belajar tuh bisa memungkinkan, cuma rehab aja semuanya. Yang jelas kaca jendelanya itu harus segera diganti agar bisa berlangsung pembelajaran. Muhammad Rizky Maulana, salah seorang peserta didik, menyatakan rasa sedihnya lantaran sudah dua kali menyaksikan sekolahnya terdampak kebakaran. Pertama, wayah duduk di bangku kelas 4, kemudian di kelas 6. Mungkin melihat kondisi kelas ikam nih, jadi kayak apa perasaan ading nih pasca kebakaran nih? Sedih aja. Sedih. Kada bisa belajar lagi berarti lah. Iya. Cuman apa yang diharapkan pian, Ding? Bisa belajar lagi, bisa turun sekolah lagi, Pak. Ini liburnya sementara lah. Iya. Berapa hari jar guru ada mahabari buhan? 3 hari aja. 3 hari. Oh, iya. Jadi belajar di rumah kah atau kayak apa jadinya? Belajar di rumah. Iya. Yang kebakaran di situ sempat lagi? Sempat pian lah. Hah? Sempat berapa malam? Kelas 4 ini. Kelas 4. Iya. Berarti setahu pian dua kali sudah kebakaran sekolah pian nih lah. Iya. Muhammad Rizky Maulana berharap pemerintah kota sesegeranya bisa melakukan perbaikan agar proses belajar mengajar bisa kembali nang kaya biasa.